12 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council kechengsi session kangni. Diphu District Mohila Samiti asai hem along ni 25 yoga thanbang aseke kipi. KSA Dillai Head Branch atum 37 angdeng amahang kethek arni katalon. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Samidurmi Beypi. Non arju-iktha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along Paipai 30 arni, 12 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council kechengsi session kangnipon. Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Horen Sing Bey chepahemphu pen Paipai 30 arni kapado session along CEM Tuliram Ronghang ahin pen CAG report aputhak kachingvaiji aphan session along jaipon. CAG alam session along jaidet aphi akimi CAG report kelang chariji aphan akimi House Committee sengpon nangpo pusi Chairman Bey House along pachinithu. MAC D Uphing Maslai aphan maiphu batsi akimi House Committee sengponthu. Patanjali Yoga Pith Trust Haridwar lapen Karbi Anglong Patanjali Yoga Samiti kacherap pen Diphu District Mahila Samiti asai hem along Paipai 30 arni pen kepadopon yoga thanbang aseke Paipai 31 arni pajutpo. Paipai 7 arni pen Diphu District Mahila Samiti asai hem along kepadopon yoga thanbang aseke along yoga keklem pen kosonsi repmoi keso, kengphu keso, pok keso, vam keso haihui pen kachepajok unjima, laso aputhak yoga aseke kecharli abangphu bangphi atum aphan yoga guru atum pen than pachinipon. Ni 25 yoga aseke Guwahati, Golaghat pen kevang aguru atumsi ason ason okpran kachephera yoga aseke pipon. Kedamtang Paipai niphai 28 arni Dillai Higher Secondary School along ingdeng 37 KSA Dillai Head Branch amahang kethek arni KSA Dillai Head Branch atum pen katalonpon abirta KAT News Channel asai hempi along birta nangpale. Adap porphai 7 pen KSA alama KSA Dillai Head Branch amaiphu Nobin Killing pensi KSA alama pangjarponlo. Porphai 8 apor malom pen kachikimo asai pangchengpon. Aphi thu maiphu Nobin Rongpi pen japonsi armu kachecheng pangchengpon. Divisional Forest Officer West East Division atum aphan panongsi Lahorijan Forest Beat Officer arideng ipak pinpor alo pajirpon. Pinpor alo along thengpi thengphrang rai nangji, marat api rai nangji lapen aron re pen nampi namdur nangkipri adim prapjin pen thengpi aklem idam serak nangji pu heihui jongpon. Rat ameipi kepadopon along KSA Dillai Head Branch maiphu Nobin Rongpi pensi mei chepahemphupon. Aluhi sarpo aman pen MAC Longki Timung chetongdun. Lapen KSA CEC akonchunbang Moniram Tokbi, KSA CEC dunmaiphu Mirjeng Kro, Bodho Terang, rat asai klembang Joysing Timung pen anparta Dillai Song ahamphang KRA Karsa Kanchas Dekom maiphu chunbang atum pen chenglok penang an KSA Dillai Head Branch abarim maiphu lapen chunbang atum ta chetongdun. MAC Timung arideng pen KSA Dillai Head Branch amahang kethek arni akek ingthanpon. Anparta Dillai ahavar pen M.Phil ketang abangpi Krishna Teronpi lapen Rajasthan along marathon kekat top 10 kelongdun Harata Kro aphan ta archopon. Paipai niphai 25 arni number 12 Phuloni constituency kaparlo Tarabasa Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited along keduk kelak arat apharman pu sorkar pen nangkepaletang ador kejum sang kerosene haihui kejor kanghu aputhak rat atum mek renglor pen kenepdunlong. Lapen erset prungset pen Tarabasa LAMPS asai hem along kachekomdam. Kedamtang Paipai niphai 25 arni Tarabasa LAMPS achunbang Bipul Nath lapen aochokomar atum pen card holder kave abangphu inut Sumit Das aphan lin 35 kerosene kejor kanghudun pusi rat atum pen nangpachinidun. Lapen card holder kedovek atum aphan abangke 2.400 gram ansi piponchot puta nangpachinidunthu. Lapen office register along ke-maintain abangke 3.600 gram si ketok puta pachiniponthu. যিটো selected member কেইটা সিহঁতে মানে কেৰাচিনটো মানে ব্লেক কৰিছে, কিবা ব্লেক কৰিছে। কিমান লিটাৰ তেল ব্লেক কৰিছে? 35 লিটাৰ নে কিমান লিটাৰ কৰিছে। এনেই পাব্লিকক কাৰ্ড হোল্ডাৰবিলাকক কিমানকৈ কেৰাচিন দিয়ে ইয়াৰ পৰা? 3 লিটাৰ মাত্ৰ। 3 লিটাৰ দিয়ে মাত্ৰ। 3 লিটাৰ, একচুৱেলি 5 লিটাৰ হ'ব লাগে। হয় নেকি? এইটো এনেই ৰেটত ডিফুতেও মোৰ ঘৰ আছে, চব তাতেও 5 লিটাৰ, 5 লিটাৰ পাই আছে। চবেও এইটো আগতে ARCS কিবা কিবি সিহঁতে আহি পেলাই তহঁতে 5 লিটাৰ দিব লাগে বুলি অলৰেডি কোৱা হৈ গ'ল। এতিয়াতো পাইছে মাত্ৰ 3 litre. Lahai kachopanglim kechokche aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Food and Civil Supply atum pen kelang tarlip pen kangsai ponji aphan rat atum pen choningri pon. Anparta me ladak chethan pon thume non hejong kepado pon cooperative kilik along kehaidun abangphu bangphi atum pen sai keklem kechengsi pen lapuson asai keklem pon pulote ningkan pho dak kopusonsi cheplangji ma puta rat atum pen chethan rinti. Birta abang ke lapu-ansi kangton iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.